Arestado ang 4 na kalalakihan, makalihis na maaktuhan kan mga bantay dagat na nagkukondusir nin ilegal na pagsisira sa kadagatan sakop kan Barangay Luluwasan, Balatan, Camarines Sur. Alaunan nin hapon kan nakaaging Domingo, Nobyembre 24. Pigbisto ang mga sospek na edad 21 anyos, 25 anyos, 28 anyos, asin 61 anyos na interong residente kan nasambit na lugar. Nakuha sa posisyon kan mga ini, ang sarong fishnet. 10 kilo nin man iba-ibang sira, na pigkakarkulong nagkakantidad nin 1,500 pesos asin ang gamit na sadit na motorized bangka. Bali ma'am, ngayong taon o ngayong buwan. Una. Ngayong taon at buwan po ito, sir? Yes ma'am. Bali ma'am, talagang dito lang ma'am yung natin. Bali nung mga nakaraan, mayroon naman ma'am na huli pero hindi naman nagawa ng illegal na pangingisda. Sa impormasyon, haloy ng pigbabantayan kan otoridad ang hiro kan mga suspitsado. Huli sa sumbong kan mga kabarangay kaini, dapit sa pinagigibong illegal fishing kan mga ini. Paulit-ulit po namin, lalong-lalo na kami mga kapulisan ma'am. Kaya po ganyan po yan ma'am kasi regular po kami ma'am na nagkakandak ng seaborne patrol. Kaya po naiiwasan po yung mga gumagawa ng ganyan na mga illegal. Siguro na-relax sila ma'am kasi kakalipas lang ng bagyo, baka inisip nila na kami hindi wala kami sa Subalit, ang hindi nalalamay, meron kaming mga mata sa bawat barangay na nalalaman namin o yan sa amin ma'am, nagsusumbong. Kasi pag kami ma'am pumupunta sa mga barangay, yan ang aming nagkakanda kami ng mga awareness, lalong-lalo na sa mga dyan sa illegal, hindi lang sa illegal, sa iba't iba pang uri na gumagawa ng pagkakamali ma'am mga illegal na gawain. Nasa kustudiya na kan Maritime Pasakawa na 4 na parasira, asin nahahampang sa kasong pagbalgar sa Section 86 kan Republic Act 10654 o unauthorized fishing. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.